Allah untuk geuberikan pahala-pahala nyang besar bagi gata. Ié ruôh nyang iteubiet nyan menjadi tebusan untuk masuk dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Akan terampuni segala dosa-dosa gata dan kelelahan nyan kheueh yang bisa membawa gata kepada syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Udép tanyoe uroe nyoe Allah tidak berkah dalam kehidupan tanyoe. Hana rayeuk that sebenarnya persoalan yang tanyoe hadapi. Karena wanita-wanita mulia yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita-wanita yang penuh dengan berbagai macam persoalan-persoalan dalam hidup mereka. Umi-umi sekalian, tanyoe uroe nyoe hana alasan hana meureumpok hadir dalam majelis ilmu. Ngon gara-gara miskin. Karena kehidupan miskinnya keluarga Rasulullah lebih parah daripada kemiskinan yang pernah tanyoe alami. Na pernah tanyoe hana aneuk kurma i rumoh meulhèe neuk pih, hana bu saboh bungkôh. Hana pernah. Nyan Fatimah Zahra pernah kejadian pada satu hari, kesibukan beliau menggendong anaknya. Teungoh geugendong aneuk geuh Husein dan Hasan teungoh iyup nyan geuwéng gandom keudroe. Wéng gandom jameun ngon batèe. Lagèe ureueng wéng kupi jameun. Jameun cit takheun. Nyoe ureueng inong peureulèe na sapeue. Hék that. Sehingga troh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, geukalon ateueh Fatimah, weueh ngon Rasulullah. Teungoh geumat aneuk, teungoh geuwéng tupông. Itu ka mangat mantong tupông, geudeh ju bak meusén. Akhirnya peue tan neupeugah lé Fatimah, "Wahai Rasulullah, neupeugah bak suami lôn Saidina Ali, ureueng awai han geujeuet peugah keudroe, ka lagèe nyoe, sitapreh bak pintoe untuk sigoe tapeuduek." Han geujeuet peugah barangkaho haba ngon suami, karena meuhoreumat that. Karena pakon? Kemuliaan wanita itu pada suami, syurganya wanita itu pada suami. Gara-gara ka lahé gender lawét nyoe. Nah, hana peue gender beu Islami tapeugah gender droe di tanyoe. Han geujeuet barangkaho. Sampai geumeungadu bak ayah, tapi ka meungadu hana göt. "Wahai Rasulullah, neupeugah bak suami lôn, neuyue mita pembantu untuk tukang wéng-wéng gandom. Lôn aneuk mantong ubeut. Sambilan lôn gendong aneuk lôn. Nyoe pat aneuk Hasan pih mantong ubeut, dua-dua boh aneuk." Meunyoe ka tapeusép laju ka jeuet dua droe mantong. Hana lagèe nyan. Peue tan neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Fatimah Zahra, na hawa gata jeuet keu pemimpin nanti di hari akhirat? Maka kiban, wahai Rasulullah, pemimpin uroe akhirat singoh kana Siti Maryam, kana Asiah, kana ureueng-ureueng nyang laén nyang hebat-hebat. Gata juga akan menjadi pemimpin di antara umat-umat lôn." Meunyoe seandai jih uroe nyoe batèe gandom nyoe lôn yue wéng, hai Fatimah, iwéng keudroe sampai uroe akhirat nyoe deungon mukjizat lôn. Meuseu lôn kheun, hai Fatimah, bak gata, hai batèe gandom, wéng gandom, taputa uroe nyoe gata, iputa sampai troh uroe akhirat. Nyan meunyoe geutanyoe aneuk Nabi kiban ka? Neulakèe aju, "Ya Rasulullah, mai puta-puta aju, na bèk payah keureuja lé." Tapi kon nyan, wahai Fatimah Zahra, Allah untuk geuberikan pahala-pahala yang besar bagi gata. Ie ruôh nyang iteubiet nyan menjadi tebusan untuk masuk dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Akan terampuni segala dosa-dosa gata dan kelelahan nyan kheueh yang bisa membawa gata kepada syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Maka watèe nyan peue kheun Fatimah, "Ya Rasulullah, hana peue. Biarkanlah lôn uroe nyoe leulah udép di dunia, tetapi yang penting uroe akhirat singoh seulamat." Meunan cit dengan wanita-wanita yang lain. Maka hana sepedihnya hidup Fatimah dalam perjalanan. Bahkan pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak saweue Siti Fatimah Zahra. Geukalon lé Rasulullah, pakon Fatimah hana beudôh lom. Uroe ka cot uroe. "Wahai Fatimah, pakon gata hana tabeudôh lom inoe hat?" "Lôn leumoh that badan, ya Rasulullah. Hana lheueh makanan, kareuna Saidina Ali hana rezeki uroe nyoe. maka hana pajoh makanan lé beungoh sampai cot uroe. Nyan dub peurjalanan udeb Fatimah Zahra. Maka keupeudihan tanyoe uroe nyoe, keumiskinan tanyoe uroe nyoe adalah hana sebanding dengan apa yang pernah dirasakan oleh keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi akhirnya apa, saudaraku sekalian? Fatimah Zahra yang mungkin geurasa keupeudihan hanya 10 tahun. Fatimah Zahra kadang-kadang merasakan keupeudihan hanya 20 tahun, tetapi sudah ribuan tahun hari ini beliau berada dalam liang lahat sampai hari akhirat nanti ratusan ribu tahun, miliaran tahun, beliau akan merasakan kebaikan-kebaikan dan kemewahan-kemewahan. Tapi para ratu-ratu yang hidup di kerajaan, para ibu-ibu pejabat, para orang-orang yang mulia hari ini, orang yang punya wanita yang punya harta yang banyak, wanita yang meninggalkan amanah-amanah daripada Allah, mungkin wanita-wanita istrinya orang-orang kufur kepada Allah, memang dirasakan kenikmatan hanya 20 tahun. Tapi hari ini mereka yang sedang berada dalam liang lahat, yang menyia-nyiakan ibadah kepada Allah, yang menyia-nyiakan untuk berbakti kepada suaminya, sudah ratusan tahun mereka merasakan kepedihan-kepedihan. Maka tidak ada arti, wahai saudaraku sekalian. Peue teuma hanya 10 tahun geutanyoe bernikmat-nikmat, tapi akhirnya menjadi manusia wanita durhaka kepada Allah sampai hari akhirat.